Ze maiyafuattún morotfuaye mohól lor hín jayes nái, hín haram. Hín neká uddá no óibo, basottor mazé hín. Kiyá hámaká morotfuattún maiyafuare mohól diya foribo. Hín foros. Tui yián zodi no diyóre maiyafuare zodi maiyafuar thiañ loiyóre ekkán neká goródde óile, buijjó né ze, hín neká no óibo. Hín beggín zena óibo de. Namman neká táibo né sainbord? Eçé lekí diyé de fottí zagar mazé bálai buli hoór, bálai no eçé, thiañ no óibo de, nam diyé de bálai. Añárar decór mazé nam diyé de teiya yum buli. Beci cúndor de bisar goré de. Eçé buli hoór, teiya yum buli. Añárar fottí sainbord leká asé de. Sainbord loi ham óibo de no. Añárar decór mazé gara to. To hétolla maiyafualla hámaká morotfuaindór mohór zodi rotor amodone no gole óile yián zena. Yián neká no óibo. Koborot za foijjonto zenar mazé moribo de, ki ítar kual faitte de. Buijjó né ze? Yá ekkán, dui lombor mazé híte hé dun samana dibolla besarattú nái. Maiyafua solaiyó no farer, mohón giya no dile, taika taika no dile, gari no dile, mohón no dile, maiyafua solaiyó no farer hotá. Híte maincóttun hodún mojbur gorí utattú thiañ loi utar gorí ore. Zedún duk diyé sedún fiçaiyé hábi. Dui lombor mazé kiyamotor moidanor mazé hítar hók gorí dhukí táibo. Híte toré kúci gorí diyé de no, meçi harede manúic goi dun sis di fare né. Maiyafua sola no zaibo buli utattú loi, thiañ utattú loi. Buijjó né? Hétolla zeddúr fare. Ar ekkán, onora bul ham ín bezindigit no goijjó ze, yián onora mana gorí de, añár decót bái ende. Mohór na baki no rakíba. Ek lombor tuáñre bazai de yián hotá. 4 ana baro, 10 rupiya baro, nogod baki nái hoiba. Goille gona añáre neká no goille fun dibo, tobdilla neká no goille ala duzuk no dibo. To cúna bere zura no fare, maiyafuaye de.